Дорооболорун. Биһи бүгүн мас турусту сылдьабыт. Оны таарыйа кылгастык ханнык инструменнары туттарбытын кэпсээн аһарыахпын баара мас турустубутугар. Икки суруунан туттабыт. Иккиэннэрэ Макита. Бу кыракис туруспут уоннаах сыллаахтан ыла сылдьар. Перед чисто манан эрэ туттар этибит. Буоллаҕына то кыракий буолан маны маһа иккитэ барыахха наада буолар маннык. Ата ылбатаҕына хаста да барыахха наада. Аната быһах уола хаалар этэ. Бу көрөргө курдук параллельнай бу манна курдук параллельнай опора суох этэ. Ол иһин маннык халыйар, хайыыр. Онно мас курдаҕына хоппойор дии кыратык. Бу эһиэхэ көрдөрөөрүбүн маннык кыракис туруһунан сурустаан көрдүм. Бу. Боростуойдук эттэххэ каачыл курдук. Хоппойо сылдьар буоллаҕына капиталка хастара уонна кыракый быстаах буолар. Уурайын тутарга түөрэҥэлии сылдьар хайыыр. Ол иһин оннук буолбатын диэммит биһи буоланы үс түөрт тыһылаата маннык туруһулбут. Быһаҕа кэтит, уһантылах. Ону уонаастаах буруһу ортотунан ылларабыт. Бу параллельный упорун көннөрөн бура. Аны икки кытыытар сантиметр аҥаардыы ордур. Олордубутун бу кыргыз туруһунан ылабыт. Кытыыларын. Оччоҕуна бу курдук маспыт көбүс көнө буолар. Истиэнэ көнөтүк таххар. Муннукпут эмиэ көбүс көнөтүк таххар. Туох баар тиксэр сирэ барыта идеальный стык буолар. Ол иһин дьиэ муннук истиэнэтэ көнөтүк да таххар үчүгэйдик да көстөр буолар бу. Быһах да суола хаалбат. Онно түргэнник устурустанар даҕаны бу материал. Көрөргө курдук көтөрө уну. Бэһээ бу баччарбах маһы устурустаабыт биир күн иһэр. Обычно бу маннык кыракый устуруһунан устурустуур эрдэхпитинэ объект бүтүөр дылы ата объект бүтэрин кытта тэҥҥэ маннык устурустанан бүтээччи мас. Манта маннык устурустанан бараммыт түргэнник устурустуу буолбут. Бу это правда хынлаах устурус. Эрээри бэйэтин хыанатыгар эпиэтээр. Маннык просто илиигэр тутан да көрдөххүнэ удобный. Киһи илиитэ наһаа алайбат. Онно то үрдэ сылдьар ба. Ол иһин удобнай буоллун диэн, өр сырыттын диэн, онно дьиэ истиэнэтэ туга барыта үрдүк бэйэбээтэ тиксэр буоллун диэн именно сыаналаах инструменнары ылаатыбыт. Онно то хабы курдук көнө истиэнэлээх, үчүгэй ыстыыктардаах Ону көнөтүк таххыбыт муннуктардаах дьиэлэниэххитин баҕарар эбит буоллаххытына, биһиэхэ диириккэ суруйаарыҥ. Все этик.